Ndayishimiye. Mubanze murindire cyane. Twese amaboko hejuru, amaboko hejuru, mugume. Kugira rero tube abasangira rugendo mu iterambere, dukeneye indongozi kizigenza, dukeneye indongozi z'imboneza, dukeneye indongozi zitwungira ubumwe. Niho honyine bishoboka ko Burundi butera imbere. Igihugu cyacu cyahombejwe no kubura indongozi zitwungira ubumwe. Twarabuze indongozi zibona iyo zijana ihanga. Nk'ubu serugo ni indongozi mu muryango. Mbwira wewe, imbona kazoza y'umuryango wawe niyihe? Indongozi ibona iyo ijana ihanga, umuryango wawe uri kuwujana he? Serugo nawe rero uca wumva ko ubunyana ni wawe wari warahumirije. Tanga urukanure uvuga uti: "Umuryango wanje ndiko ndawujana hehe?" Nuvuga rero umukuru w'umutumba uri ngaha, ubunyana utangura uvuga uti: "Ubu mutumba wacu twawujana hehe?" Ndazi wese uciye ubwenge kurusha abandi bose. Ico no guhanura ubunyene, genda ugirishe inama ya bose, inama ya bose ku mutumba. Muje hamwe mutumba wacu wotezwa imbere n'iki, ko dukeneye gutera imbere? Musitanteri rero, umenye yuko batagutoye ngo uje kunehera. Rero wigira neza gutya, ubaye ubu rero komanda w'abenegihugu mu bugambi wo kurwana n'ubukene. Ubu rero uca utakubaza uti: "Iyi komine ya Isare ndayisanze uku, mu myaka 5 izoba igeze amajahe?" Uhamagare abo muri iyi komine bose imvukira, mwicare hamwe, batanga ivyiyumviro ico bateza imbere. Bahejeje gutanga ivyiyumviro, muce mwicara hamwe na conseil communal, muce mufata muti: "Ubu rero twihaye intumbero, tuzohera kuri iki ca mbere, ca kabiri, ca gatatu, ca kane. Mu mwaka uyu dukora iki, umwaka uyu," ku buryo mu myaka 5 uca uvuga uti: "Turahagenze bashe." Ubu udukeneye indongozi ubwa mbere zitungira ubumwe. Tubonye ngaha muri komini Sare abantu batunze ubumwe, tuzoja tumenya ko atakirimwo. Uri indongozi yo kungira ubumwe abantu, uri indongozi yo kubereka inzira iyo baja, uri indongozi yo kubereka ibyo bategerezwa gukora, kubereka discipline. Nk'ubu urashobora kwiyumvira ukavuga uti: "Turi kumwe n'abahanuzi, ni biki bishobora gushikira iyi komine yacu?" Tube turagira plan stratégique n'amayeri ayahe, ubwenge ubuhe twokoresha kugira ngo ibi bintu bibi ntibize bishike iwacu? Twokora iki kugira ngo ahubwo tubirengere, bize bisange ahubwo twe tugeze iyo o?